1 buah pala, 30 butir kemukus. Ini tadi kemukus sama buah pala dihancurkan. Kalau sudah tadi, sediakan kemukus sama buah pala. Kalau sudah, dihancurkan ya, seperti ini ya. Baru ditambah minyaknya pun sama ukuran dengan kemukus gini. Nah, nanti kita ini dicampur, diaduk rata ya nak ya, dicampur diaduk rata. Nanti kalau sisa masukkan aja ke dalam botol. Hasilnya seperti ini ya, di mixnya dicampur ya. Kalau sudah, nanti kita masukkan ke dalam botol bekas apa aja, yang penting bersih. Terus setelah itu kita taruh, kita pakai. Oke, ini udah siap. Kalau aku taruh di bekas minyak My Baby, minyak telur My Baby. Jadi dia nanti kalau pakai kita tinggal ngocok-ngocok gitu aja ya. Sudah aku taruh di kepala anak saya. Ini sakit baru tak semalam. Insya Allah besok udah sembuh karena dikasih minyak itu. Oke guys, silahkan di subscribe ya.